Yecu kɛ yio̱w Nazareth kua kɛt kɛɛl. Banɛ ŋiɛɛr ɛn ɛmɔ ɣöö ni ɛ man mi cien ɛmɛ bi nɛy diaal ɛ kɛt kɛɛl. Ya. Ala yuɔth tekɛ makan Yecu yuɔth Nazareth ni ɛmɛ kuay underline. Kɔn diaal ɛ kɔn kɛɛl. Banɛ ben tuɔ̱ŋ gua̱a̱th mɛ. Kɛ ɣöö Puɔl biɛl kɛnɛ Nyɛpuɔt. Go̱o̱r ba ma thɔw ciaak kiɛ history kä kɛ. Mi bi gaat wiak guic kɛ ɣöö jɛn puɔ̱rä jɛ gua̱a̱mɛ kuëë na wä kɛ jɛn wäny muɔ̱ɔ̱n. Nhɔk di̱t ɛ banɛ kɛt gaŋ kɔn ɛ gua̱ndan ɛ kueth. Kɛ ɣöö bi Puɔl ɛ liŋ kä bi Nyɛpuɔt bɛ liŋ kɛ bɛ ji̱ tuɔɔk kɛ ɣöö gaŋ na kueth. Kä ba bi li̱em nya tuɔɔk ɛmɛ. La mi ciɛn ɛmɔ jɛn di̱t ɛ banɛ kɛt. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ te mi ba liŋ thi̱n. Kä kɔn diaal ni kɔn ɛ kɔ ɛ ɣöö.